dan yang berikut ciri-ciri daripada pengikut Al Mahdi adalah masih ingat teman-teman bahwa nanti tentara Al Mahdi itu mendengar suara-suara alam semesta semuanya memberitahu wahai muslim di sini ada musuh Allah maka ciri-ciri berikut daripada pengikut Al Imam Al Mahdi Meskipun dia bukan level ulama secara intelektual, tapi kolbunya melewati ulama yang intelektual, spiritualnya seperti wali-wali Allah zaman dahulu. Apa itu? Dia mempunyai kearifan membaca bahasa-bahasa alam, membaca ayat-ayat Allah. Inilah yang dikatakan oleh Allah. Kulin zuru. Katakanlah Muhammad unzuru kemana? Ila sama pada langit. Ya, di dalam surah rum misalnya Allah menyebutkan sebelum ayat pernikahan sebelum ayat 20 kemudian sampai beberapa ayat setelahnya Allah menyebutkan mengenai ayat-ayat tanda-tandanya yang ada pada alam semesta mulai dari air, tanah, bebintang, tubuhan semuanya di sana dan mereka bisa berkoneksi, mereka bisa membaca bahasa-bahasa itu. Maka ciri-ciri pengikut Al-Imam Al-Mahdi di akhir zaman. Allah berikan kepada rohaninya kebeningan sehingga mem bisa memahami zikir-zikir alam semesta, pesan-pesan alam semesta. Dengan demikian dia akan bisa mendengar ketika ada pohon mengatakan, wahai musuh Allah, di sini ada musuh Allah. Wahai hamba Allah, di sini ada musuh Allah. Wahai pejuang, di sini ada Yahudi, di sini ada orang-orang yang yang engkau cari. Kecuali satu pohon ya Teman -teman yang garkat, teman-teman yang makan Allah. Jika demikian, maka ciri sebaliknya daripada pengikut Dajjal, mereka tongkak dengan diri sendiri, sudah mencukupkan ilmu dengan ilmu yang tertulis, tidak mau belajar ilmu yang tidak tertulis. Mereka mencukupkan dengan gelar-gelar intelektual, tidak mau belajar ilmu-ilmu spiritual sehingga mereka tidak bisa membaca pesan-pesan rohani yang muncul bisa setiap saat Allah kirim orang-orang ini tidak punya firasat di kolbunya maka teman-teman ciri -teman, Imam Mahdi ini turun kepada murid-muridnya pengikutnya mereka kuat secara firasat sedangkan pengikut Dajjal mereka tuli secara firasat yang terjadi akhirnya mencocok logikan hal yang tidak tepat mereka terlalu berambisi untuk ketemu Al Mahdi Sedangkan pengikut Al-Mahdi yang asli mereka bersabar, karena ciri-cirinya sudah ada dalam kantongnya. Dia sudah menemukan ciri-ciri yang sebenarnya pada sang Al-Imam, yang dikaitkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari bersabar, mari memupuk, mari dalam diri, semoga jika nanti kita bertemu, kita langsung menjadi pengikutnya. Pengikut Al-Imam Al-Mahdi, wali fatullah, Allahumma sholli ala sayyidina Ahmad. وعلى آل سيدنا محمد وعلى سيدنا المهدي خليفتك يا الله يا أحد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته